Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr «Рука помощи», Yardımcı eli grupanın öndercisi Elena Meteoglu Akbaş. Zaman hayır olsun, Lena. Hayır olsun. Çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizä, geldiniz büün yazalım deyni bir meraklı programa. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, nicä taa ileri söledim, Elena zanaatlanêr yardımcı uurunda, yardım eder en zor durumda yaşayannara şindän sora diil bir yıl. Da yaşayannar halizdän bekleerlär ondan yardımı, seni nicä bir mamuyu bekleerlär, Lena. Sölesänä, ne getirdi seni yardım etmää maasuz bu kategoriya insannara, angılarına en zor deyecez büünkü günnär? Neyä getirecek? Bu çeketmedän taa, ani bän kendim çok zorluk geçirdim. O üzdän bän bu takım insannarı, bölä insannarı annêêrım da, ne elimdän gelirsä, Allahın yardımınnan, bizim insanın yardımınnan yardımcı olêrız. Çok sevinerim, ne zaman yardım edäbileriz o insannara da, o insan seviner o yardıma, angısına gerçektän şindi, te bu momenttä ona o yardım lääzım. O üzdän bän sanêrım, ani hepsimiz lääzım biri-birimizä yardımcı olalım, çünkü çok zor bir vakıtta yaşêêrız. Kendi sözündä pek dooru söledin, pek meraklandırdı beni bir iş, açan dedin, ani insan pek seviner. Ne görersin onnarın gözlerindä, suratlarında, açan yardım edersin kolayına görä? Çoyu insan zorluundan, ani yalnızlıktan, çünkü bitki vakıtlarda, taa ilk baştan da en bölä çok yardımcı olmaa çalışêrız, kimdä, kim yalnız insannar, yaşlı, ihtär insannar, bizim däducuklar, babucuklar, kim yalnız yaşêêr ya da yatalak insannar. Onnar bekleerlär, ne zaman gelecez. Yardım da getirmäsän bir tatlı laf için, çünkü yalnızlık çok zor bir şey. O insan, çoyu aalêêr, yaş gözüylä karşılaştırêr, karşılêêr bizi. O üzdän, ani bölä isteersin genä gelmää onnara, genä bir tatlı laf, bir yardım getirmää. Da bir-iki laf, benim adam benimnän her zaman geler da, hadi gideriz, çünkü biz açan çıkêrız, gideriz, pak bir erä gitmeeriz, gideriz bir 15 adresa daatmaa için produkta yapêrız, produktovuy paketleri. Da bu isteer lafetmää, bu birkaç laf söleer da ölä oyalanêrız. Bän çıkamêêrım, insan brakêrım bir-iki laf sölesin, çünkü dört duvar içindä yalnızlık çok zor. Bu alin en zor, açan insan kalêr yalnızlıkta, yalnız, ihtärlıkta. Dooru. Paylaşamêêr kendi zorunnan, duygularınnan, kimseylän, kimsey seslämeer. O için bän savaşêrım hepsinä bölä bir parçacık vakıt da zaman ayırmaa deyni. O insan biraz beni daje çaarêr, var semyalar, ani neredä var hasta insan, yatalak insan, ani diil çoktan yatalak, da bän bir örnek gibi, ani bän ne zamansa hep yatalaktım, çok zorluk geçtim da birazcık lafedeyim, moral vereyim o insannara deyni. Yalvarêrlar, Lena, gel dä te lafet onunnan, sölä, te ölä, şindi te ölä, bak, te bän bölä yatalaktım, bän 2 yıl yatalaktım, dört duvar içindeydim, uşacıklarım da küçüktü, ama Allahın yardımınnan te bu haldeyim şindi insanın yardımınnan. O üzdän bän savaşêrım bölä insannara da geeri çevirmeerim, giderim, oturêrım, lafederim deyni. Birazcık ürek vermää insana, ani insan bir örnek gördüünän, ani sän te, sän dä yatalaktın. Da o bölä ürekleşer, kuvetlener, da kendisini bölä brakmasın, ellerini brakmasın. Çünkü moral vermää insana çok önemli bir şey, açan insan hasta. Çünkü kendin geçtin bunnardan da, bu insannar, angıları geçirerlär kahırları, zorlukları, onnar taa yakın Taa yakın duyêrsın, bilersin, ne o acılar çeker o insan, naşı o dışarı çıkmamaa, ani o kadar, ani bir yıl olsa, bir ay olsa, bir ay o sendä sanki bir yıl geçmiş, 10 yıl geçmiş, ani çok zor dört duvar içindä. Allaha hepsi saalık versin. Pek bir önemli iş yapêrsın, Lena. Şindän sora kaç yıl? Sekizinci yıl artık. Yardım edersin diil sade Komrat rayonunun yaşayannarına, ama bütünnä avtonomiyanın insannarına. Soţial baalantıları sıkça gözlederim. Senin katılmanınnan, deyecez, Feysbukta sän erleştirersin sık pek meraklı videoları. Nicä yardım edersin en zor durumda bulunan insannara. Şindi teklif ederim bizim siiredicileri bakalım fotoslaydı, portretleri, angısına, Elena, siz yapacenız komentariy, ondan sora ilerledecez konumuzu. Bu Nadya, biz gideriz, Nadyanın mamusu, babucuk ihtärdı, biz gidärdik, dolaşardık onnarı ikisini dä o grupada. Bu insancık dolaşêrız. Bu bir ayleyä biz toplamıştık çok uşaklan portal, onnara verdik. Burada da magazindän. Bu çok Maydana biz gittiydik uşaklara dolaşmaa, götürmüştük tort onnara, tatlılık, tatlı su. Bölä ресурсный центра, neredä uşacıklar geler. Bu bölä skaun bizä verdiydilär, masa школьный, как раз bir çocuca biz hazırladıydık, verdiydik. Partalar. Te yanında ruba topladıydık, ayakkabısını uşaa, skauncuklan masacık. Инвалидный коляска, bizdä hep bir bu biotualet даже. Детский коляска, зимний, летний вариант, bir uşacaa. Burada Avdarmadan bir adam iki ayleyä iki doläsını verdi, ekinnär verdik. Bıldırlar bir ayleyä, ama bu yıl almış taa bir dolä, kendisi yaşêêr Belarusiyada. Ama te yardım eder ooloylan, ekinnän iki aylä çok uşaklı bulduk bir Çadırdan, bir aylä dä Kirsovdan. Ooloy, semiçka, booday, papşoy kablettik, verdik. Hem dä portalı, te bu semya, bu adamın var beş uşacıı, altı. Kirsovdan o insanın da var edi uşaa, kocası öldü, adamı öldü, kaldı yalnızca. Bölä. Burada продуктовый пакет, kimi biz dolaşêrız, Kongazda te dolaştık, götürdük ruba adama, adam kırmış ayaanı, инвалидный коляска, bu günnerdä gittim. Bu çok Maydanda, центрда ресурсный bizdä. Hep çok Maydanda. Aha, burada Nadiylän, Galiylän Vanya, biz onnarı hep bir devamlı dolaşêrız. Onnar ikisi dä grupada. Burada Komratta yaşêêrlar. Ya ne elimizdän gelirsä dolaşêrız, ama onnar çok seviner, ne zaman biz geleriz onnara. Halizdän, Lena, görüp bu fotoslaydı, bän yaptım kendimä çıkış, ani türlü-türlü siz işleri Her türlü işlär, dooru. Ani инвалидный коляскası da, pampersi da, küçücük uşaklara da, rubası, коляскası, детский, столик для кормления da, çok, çok, çok işlär, ani ekinnän, ama o çocuk benim прямо bölä içimä girdi. Çok saa olsun, Vanya adı, bekim işidecek, görecek bizi. O deer, bän yaşamêêrım şindi. Şindi yokum orada, Avdarma, kendisi avdarmalı. Bän, deer, şindi yokum orada. Ama te doläm var. Allah versin saalık anama, deer, semyama, aylemä. Onnarda var bir parça ekmeemiz, ani. Ama, deer, bän şindi ne yapayım? Satsam, deer, bän parayı harcayacam. Ama bölä, deer, bän bir semyaya, deer, yardımcı olsam, da bilersiniz, o ne dedi, benim прямо bölä içimä nestetti, ani olsun Allahın adına, hem te o insannar, ani cenk vakıdında aaçtılar, onnarın canı için. Ölä aaçlıkta öldülär. Aaçlıkta, ani öldülär. O zaman bir avuççuk booday için insan, bilersiniz, ne yapardı. Benim içim koptu, açan söledi, dedim, Allah versin sizä saalık, çok büük sertseniz var, pek büük kalbiniz var. Lena, en sorumlu yardım insannardan ne soy, sölesänä? Ne isteerlär taa zeedä? Of, bitki vakıtlar insan isteer taa pek invalidnıy kolyaska, çok hasta insanımız var. İnvalidnıy kolyaska, biotualet, pampers, no biz savaşêrız te produktıylan, oluyor, ani aldık, hep bir angı ayleyä dä produktovıy paket yapsak, onnara vereriz birär şişä dä, oluyor büük, 5-är kiloluk, ölä? 5-är kiloluk onnara. Var taa kabledelim bir dolyadan, ondan taa kabletmedik. Biraz papşoy var taa, oluyor kabledelim, saa olsun Vanya, onnarı da daadacez çok uşaklı semyalara da, babucuk, däducuk, bir babuya oluyor, var kocaman vakıda, ani bölä olêr, ani pay ederim dä 1,5 litralık pepsiklär içinä dä ölä dä vererim babulara, ani yalnızca bozulmasın, ani oluyor, çok da durmêêr. Onnara da bir can ne kadar oluyor lääzım. Ne kadar lääzım vermää o insana, deyni sevindirmää onu? Bir şişä oluyor pek çok eder te zor vakıtta, açan onda yok neylän, deyecez, pişirmää bişey, bir imää yapmaa, Lena. Bu 1,5 kilo oluyor insan gerer. Onnar becererlär arttırmaa, diil ölä nicä bol-bol kullansın, nicä biz. Onnar Siz bilersiniz, bän vardır gittiydim bir babuca. Da yolca gidärkän girdik. Bän her sıra girmeerim, ama bölä sansın Allah söleer sana, gir, al birär dä ekmek, pomana olsun. Ani o produktovıy paketlän ekmecik tä alêrız. Zerä kimisi zor gezer o ihtärlardan, kimisi hasta, gezämeer. Ya da bekim parası yok deyni bir kırıntı ekmek almaa, ya da magazin uzak. Da ekmek aldıydık, o babucuk aaladıydı da dediydi: "Kızım, şükür Allaha, seni Allah yolladı. Çünkü bendä büün ekmeem dä yoktu imää." Şindi çıkêr ölä, ani te, taman te o vakıt, açan yoktu insanda ekmek, sän getirersin. O ara Da bän ne isteerim sölemää. Ani deyecez, bu ekmek büünkü günnär diil o kadar paalı. İnsanda yok para, yok neylän satın alsın. Sän yapıp bu iilii, insan ne kadar var günü senin için dua eder. Da, bu çok önemli. Pek çok eder. Çok, çok, çok eder. Onnar bana dua ederlär. Bän her sıra söleerim, ani bu diil bän. Bän nicä aracıyım, bän bulêrım, siz isteersiniz, bän gelerim, getirerim, ihtärları bulêrım, kendim soruşturêrım, kim neredä, kimä lääzım. Ama yardım, insan kendisi yardımcı olmasa, te ii ürekli insannar, te büük kalpli insannar yardımcı olmasalar bizä, bän olmayacek nicä gideyim. Ani bän söledim, ani ne kadar benim saalıım var, 100 ley etär bir babuya bir ekmek, bir süt mü, bir kefir mi, neysä almaa da dolaşmaa. Sevindirmää. Ani pek istäsäk, herangı bir insan yapabilir bunu. Hepsi yapabilir bunu. Ha, taman gelecää soruşum baalı bununnan, Lena. Nicä sän bulêrsın insannarı, ayleleri, angılarına lääzım yardım? Soţial baalantılarından mı, telefon mu açêrsın ya da insannar, angıları biri-birinä söleerlär, işidersin sän, da onnar bulêrlar seni, sän dä bulêrsın onnarı. Nesoy geçer te bu proţes? 2019-cu yılda, ne zaman bän başlamıştım, grupamızı eni açtıydım, o zaman bän primariyalardan, soţial baalantılardan bulurdum, savaşırdım. Ama şindi uje 7 yıl oldu, nicä заниматься olêrım благотворительностьlän, beni insan kendisi arêêr, kendi bulêr, kendi söleer, neyi var. Kimsey sölemiş, ani te zvonit edin te bu insana, benim telefon numaram hep nicä vardı, o da durêr. O için insan bana ulaşabilir her zaman. Telefon açêrlar, kim bacaanı kırmış, makak isteer, kimä operaţiya lääzım, makak mı, hodunok mu, neysä, kimäsä pampers lääzım. Ani daje insan, kiminsä, Allah rahmet eylesin, anası, bobası, kızkardaşıymış, kimsey ölmüş, kalmış pampers ya da invalidnıy kolyaska, staţionarnıy krovat. Telefon açêrlar da getirerlär bizä. Ani insan daje açık pampersları kableder, çünkü büünkü gündä ani hepsi paalı. Da ne zaman var semyada, diil çoktan te yardım ettik bir semyaya, saa olsun bir insancık, hemen ne zaman bän yazdım, o srazu bana geeri yazdı, kendisi satın aldı pampers. O insanın adamı 1,5 yıl nicä после инсульта парализовать etti, adam yatalak. Bir dä kızçaazı var, инвалид с детства, o da büük insan da, çok zor o insana, yalnızca iki hastaylan, çok zor hasta bakmaa. O üzdän deer: Lena, hiç bakmêêrım, Açık paçka, diil açık paçka, deer. Pek zor, ilaç bir sürü lääzım almaa, para yok, ani ne kadar öderlär bizä o invalidnost. Ani insan etiştirämeer, o için, deer, olsun neylän diiştirmää. Açık, diil açık, bän dä bakmêêrım ona. Saa olsun insannar, ani bän yazêrım da kimin ürää burayêr, onnar da giderlär kendileri, telefonu vererim, baalaştırêrım. Ani kimisinä uymêêr, gelerlär, getirerlär bana, bän vererim o insannara. Ani bölä savaşêrız, çok zor durumda insannar var gerçektän. Çok yazık. Yap iilik, da o sana dönecek geeri. Ne soy en büük zorluklarlan karşı gelersin büünkü günnär kendi işindä, yaradıcılık uurunda? Zorluk deyelim ölä, ani bän etiştirämeerim semyalara, nicä eskisi gibi, istediim gibi, taa çok portal сортировать etmää olmêêr zamanım. Çünkü ani işlerimdä. Ama ne kadar elimdän gelirsä, te şindi toplêêrım bir semyaya, iki semyaya даже. Biri Tarakliyskiy rayondan bir insancık звонить etti, попросить, hastalanmış, çok zor durumdaymış, ayakkabısı yok, portalı yok. Topladık, saa olsun, insan getirer. Ama bän ne zaman sboru kapêêrım, ne zaman açêrım, çünkü ani etiştirämeerim. İleri kızım yanımdaydı, yardım ederdi, сортировать ederdik. Şindi onun uşacıı var da, o için biraz, ani istediim gibi nicä ileri çok сортировать edämeerim, çok semyalara verämeerim. Ama genä elimdän ne gelirsä dä savaşêrım. Semyalara toplêêrız da vererim, götürerim dä şindi, şükür. Ama bilerim, ani kocan da yardımcı olêr sana bu uurda. Kocam yardım eder, o herzaman benim yanımda. Nereyi dä gitsäm, ani angi yardımı da götürsäm, o herzaman, bän onsuz yok ne yapayım. Sölesänä, neredän sän kabledersin yardımı, ne soy kabledersin hem dä kimdän? Taa çok insan buradan erindän bizä yardım eder. Ani ne dä yazsak, insan, şükür, ani erimizdä, даже Moldovada olsak, insan biri-birinä yardım eder. Erindän insan yardım eder. Tutturêrlar mı sizi erli kuvetlär ya da başka kurumnar, deyecez, sponsorlardan kaarä? Var, adamnar var, ani yardım ederlär, çok saa olsunnar, var. Ama adlarını sölemää, açıklamaa istämeerim. Çünkü onnar ölä gizli saklı vererlär, yardımcı olêrlar, çok saa olsunnar. Ama erli kuvetlär, deyecez, primariya yardımcı olêr mı sizä? Yok, primariyaylän biz baalantı onnarlan varız. Çünkü Olga Nikolaevna telefona çekmäsi, invalidnıy kolyaska, bir şey lääzımsaydı, bana lääzımsaydı, bir semya mı, iki semya mı, bir şey. Çünkü var semyalar, ani, naprimer, isteerlär kimäsä bir büük yardım yapmaa. Naprimer, diil çoktan primariyaylän bizim bölä bir işimiz vardı. Onnarda var, vidimo, programası ölä. Ani o semyayı lääzım, mamusunu da, uşaan bobası da varsa da, малоимущий semyası da, çok uşaklı, üç mü, dört mü uşaklı, ayakkabısından, rubasınadan, nesoy tekstil fabrikası, ani giindireceklär. Da bana telefon açtılar, istedilär bendän birkaç semya da bän verdim. Bravo. Bravo, ne yapêrsın iilik. Ölä kendi, bölä baalantı gibi bän söleerim, bölä bir arada durêrım. Ani çok şükür, bän sevinerim bölä açan insan. Ya da telefon açêrlar, genä bän primariyaya baalanêrım, deyni versinnär bana birkaç semya, çünkü bendä spisokta var, ama mesela isteerlär buradan Komrattan, bendä Komrat, bendä her erdän var. Ani daanık semyalar. A buradan dört-beş semya bana zor toplamaa. Ani var çok semyalar, ama ne yazık ki, çoyu обращаться olmêêr, utanêrlar, insan çok utanêr. Utanêrlar. Utanêr. Sevinersin, deersin. Sevinersin ondan, ani yapabilirsin iilik, ani yardım edersin insana. Sän görüp o insannarın suratlarında, deyecez, o dooru, yaş. Yaş ya da uşakta sevinmeli, ya da uşakta sevinmeli, sän dä sevinersin barabar. Ani yapabildin Allahın yardımınnan bu iilii. Ani insan herzaman getirer senin aklına, getirecek. Angıları bekleerlär seni, açasın onnarın kapılarını. Angıları sevinerlär senin gelmenä. Diil sade açan bişey getirersin. Ama geçärkän açasın kapuyu da sorasın. Bu da çok eder. Ne yapêrsınız? Dooru. Dooru. Çok dooru. Yapıp iilik insana, angıları bekleerlär seni, senin yardımını. Te ne duyêrsın ozaman? Of, kuvetleşerim, bölä bir energiya alêrım ileri dooru insana deyni taa pek ileri dooru gitmää, devam etmää, kızışêrım. Kızışêrsın, değil mi? İleri dooru deyni taa pek yardım edeyim o insannara. Olêr, конечно, ani yardım edersin, ne isteersin, olmêêr, çünkü o insan, te Seröjaylan bizdä olmuştu, ani bu evsiz. Ona ne kadar kuvet koyduk, onu bolniţaya da, vraçlarlan da ne kadar, ne istedim, bolniţaya koyduk, bolniţada yattı, oradan zorlan çıkarttırdık kendisini, kışın ortasında getirdik burayı, genä dä besledik ötä bir yanı. Şindi orada yanmış orası, onu aldı bir adam, şükür saa olsun, o adam aldı onu kendi yanına. Yaşarmış yalnızça da, Seröja artık diil sokakta. Şükür. Ama yine dä, genä dä insan sorêr, neredä Seröja, sän onun için çoktan yazmêêrsın bişeycik. Ya ne yazayım onun için? Açan bän ne kadar savaştım, ama adam istämedi. Te onnar sınaşêrlar dışarda yaşamaa. Da onnara diil lääzım ne дом престарелых, ne bir sıcak köşä, onnar Utanêrlar bekim istemää yardım. Нет, o utanmardı. O уже sınaştıydı bana, ama, видимо, o sınaştı. Bölä insannar, onnar sınaşêrlar dışarda, onnara taa bölä raat. Zerä var insannar, angıları utanêrlar da, te nicä birazcık taa ileri söledin, ani danışmêêrlar, utanêrlar. Var ölä utanêrlar, ama нет, Seröja utanmardı, şans, o уже sınaştıydı, ama... Çok kaçındınız siz o zaman bu Seröjaylan? Çok kaçındım, ne istedim, olmadı da bölä, bana biraz kendimä, açan bitirmeerim o işi, islää gelmeer bana, ama o зависит eder o insandan. Bän elimdän ne gelirsä dä yapacam, ama sey o karşı gelsin, ama açan insan karşı gelmeer, kendisi istämedän hiçbir şeycik olmêêr zorlan. Dooru. Ne için sana deyni söleer laf iilik yapmaa? İilik o çok büük bir şey. Bän sanêrım, ani biz iilik yapınca Allah bizi görer, Allah bizä verer kuvet, Allah bizä verer saalık, iilik, ani iilik olmasa bu dünnedä, hiç ii bir şey olmaz sanêrım, ani. Ani iilik tutêr bu dünneyi, var nicä sölemää. Dooru. Dooru. Lena, çok dooru söleersiniz. Senin bakışına görä, var nasıl insannarı meraklandırmaa, deyecez, hem dä çekmää iilik yapmaa deyni? Te nicä var nasıl bu işi yapmaa? Çünkü sän 88-inci yıl zanaatlanêrsın bu uurda. Elbetki var nicä. Bän sanêrım, ani herbir insan, ani benim grupamda çok insan, yani katılêrlar, yavaş-yavaş bizä katılêrlar grupama. Bendä şindi TikTokta da var, orada da başladık, insan tanıyêr, ani yavaş-yavaş TikTok, Instagram hem Facebook bizdä hem bölä taa çok orada следить ederlär bizim ardımızda, taa operativ da. O üzdän TikTokta da şindi başladım. Bän çıkêrım прямой efirlara da annadêrım. Da insan çok saa olsun orada da, te kimä bir şey yardım lääzım olursa, даже Rossiyadan oradan katıldı insan, bizä yardım etti. O iş için bän sanêrım, ani te şindi var çok Maydanda raklan hasta, benim odnoklassniţam Kulçu Tanya, bän onu koydum grupasına. O savaşêr yalnızça toplamaa bir kopeykasını, onda rak. Da gitti Sankt-Peterburga, geldi, taa bir sıra gitti, geldi, ama çok var metastazaları da, onu çevirdilär geeri, burada lääzım лечение kabletsin da yalvarêr. Deer, Lena, deer, bän yalnız bişey yapamêêrım, kimsesi dä yok. Da, deer, 200 ley yollarsınlar, o kadar, ani. Da koyêrım, bilmeerim, insan yardım eder, yardım etmeer, ama lääzım devamlı bölä bir çaşka kofe içmesäk bir gün, ani satın almasak da o 40 ley mi, 30 ley mi, ne kadar, ani bölä toplanıp da kaç kişi bizdä grupamızda var, ani insan işidirse dä, ani deyni, Ne kadar para lääzım toplansın? Bän bilmeerim ona leçeniyesinä ne kadar lääzım, ama ne kadar kuvedimiz varsa yardım ederseydik, sanêrım, ani bir can kurtaracez, çünkü onun kızçaazı var, kızçaazı büüyer dä isteer deyni anası olsun saalıklı. Sanêrım, ani bizim siiredicilär işiderlär, işideceklär bu programayı, siiredeceklär da yardımcı olaceklar kolaylıklarına görä, çünkü kimsey bilmeer, ne onu bekleer yarın, nicä dä biz bilmeeriz. Ne soy plannar yakın zaman için yardımcı uurunda? Plannar bendä şindi, portal сортировать ederim te semyalara, rubalar da, ruba, ayakkabı, ölä, ani insan istediynän pampers lääzım, kimdä varsa da getirsinnär. Başka, te şindi baaladım bir adamı, çok Maydandan bir adamın karısı ölmüş, staţionarnıy krıvat, diil çoktan gittik, çok Maydandan aldık, invalidnıy kolyaska da götürdük Kongaza. Taa ileri verdiydik orayı çok Maydandan, insan geeri getirämedi onu da, biz kendimiz gittik aldık. Adamı avariyadan sora, avariya düşmüştü. Aldık da, как раз orada sansın Allahtan her sıra, bän söleerim, ani her sıra Allah çıkarêr bu insannarı bizim karşımıza. Buradan bana avşamneyin adam yazdı, ani benim kaynanam yatalak düştü, после инсульта da lääzım staţionarnıy krıvat. Burada da ertesi gün biz gittik çok Maydana kolyaska için. Da orada adam durdu karşı komuşuda da yaklaştı bana da dedi: Lena, benim diil çoktan öldü karım, mamum, adam aaladı da. Da deer, bendä durêr staţionarnıy krıvat, gelin dä görün, kapunun önündä gördük, daje patredä çıkardım. Deer, kimä lääzımsa da, deer, gelin alın da, deer, verin. Da verdim bu Sömanın telefonunu, bu adam baalandılar da şindi gidecek alacek ondan krıvatı. Nicä Allah söleer. Siz düşününcä, ne sizä lääzım, bän şindän sora bilerim. O, da, da. Fitalis oldu sizä dä bölä. Ölä olêr. Da her sıra te bän zameçat ederim, her zaman ölä olêr. Lena, hem dä benim kollegam gösterän, programa yaklaşêr sonuna. Var taa bir soruşum. Ne isteersin adamaa Gagauziya yaşayannarına hem dä te o insannara, angıları isteerlär yardım etmää başkalarına? Ne soy bir söz onnara? Ani isteerlär yardım etmää, bilerlär beni, baalanabilirlär. Ama bän isteerim şükür etmää, çok saa ol sölemää o insannara, angıları bizä katılêrlar, angıları bizä yardımcı olêrlar. Çok saa olun. Allah yardım etsin sizä bin katına taa zeedä. Allah versin saalık, kuvet, mir bizdä dünnedä olsun büünkü gündä. Hem dä kimsey bir şeyä нуждаться olmasın. Herkezin, nicä deerlär, masasında ekmää hem dä tuzu olsun, hem dä yalnızça kalmasın. Dedin kendi sözündä, ani hepsicii bilerlär seni, ama büün var senin kolayın bizim Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın adından danışasın o insannara da, angıları bilmeerlär seni, angıları ilk sıra seni göreceklär, söleyecez, soţial baalantılarda. Benim grupam «Рука помощи Комрат» называться olêr Feysbukta, varınca orada benim telefonum var, İnstagramda da hep ölä «Рука помощи Комрат». Telefon numaram da var. Bana baalanabilirsiniz, yardım isteyebilirsiniz. Ya da istärseydiniz yardım etmää insannara, ani kim нуждаться olêr, bän her sıra koyêrım temaları, kim isteer, ani bir yardım, ya hep bir erdä, hep beraber yardım edecez onnara. Çok saa ol, Lena, ani varsın. Çok saa ol, sän bu insannarı brakmêêrsın bir tarafta. Çok saa ol, açêrsın kapularını. Çok saa ol, yardım edersin. Çok saa ol, ani sorêrsın, nicä onnar. Bu pek çok eder, açan bir laf sorêrsın bir hasta insana. Allah yardımcı olsun ileri dooru da sana. Çok saa olun. Zanaatlanasın taa bu uurda. Taa zeedä insan yaklaşsın sana. Taa zeedä insan yaklaşsın o üzerä, ani isteerlär yardım etmää sana, deyni sän ileri dooru yardım edäsin. Da bu yardım dönecek diil sade onnara, kim o verer, ama sana da, çünkü sän yapêrsın bir pek cuvaplı hem lääzımnı işi. Allah versin saalık hepsimizä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir käämil insan, «Рука помощи», Yardım eli grupanın öndercisi Elena Meteoglu Akbaş. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.